نعطيكم لغز. انا اللي عيان وجهي toujours ب les cernes. شكون انا؟ انا كاره حياتي واحد دورو ما عندي، وزيد صباح وعشية م dégoûté، بعيد على دارنا و toujours مع les profs نسوفري، les examens، manque de sommeil و stress، في ال rattrapage toujours نماركي ma présence. شكون انا؟ انا l'étudiant algérien. سلام Azul, j'espère que tout le monde va bien. Ça fait longtemps qu'on s'est pas vu. Oui, ça fait longtemps. Ça fait très longtemps. Mais la vidéo تاع اليوم est totalement différente des autres vidéos. Parce que اليوم راح نحكيو على la grippe. Bon، انا يوسف من الجزائر، نقرا troisième année في la fac، في عمري بهاد la chaîne je m'adresse beaucoup plus les étudiants algériens، parce que remarquيت بلي حنا في الجزائر ما كاينش les youtubeurs اللي يديروا des vidéos ال côté éducatif ويعاونوا les étudiants malheureusement. Oui، تلقاو que ce soit des conseils، que ce soit حوايج نبارطاجيهم مع الطالب الجزائري، des méthodes de révision، des expériences، et même نسيو نديرو des programmes اللي يسهلوا علينا ويعاونونا في قرايتنا، surtout orienter les nouveaux bacheliers اللي كل عام يطلعوا ما فاهمين فيها والو، ونسيو نقربوا ليهم الجامعة قبل ما يلحقوا باش هما يعرفوا يديروا les choix تاعهم. ماشي chaque vidéo لازم تبريزونتي روحكم، انا شنو لازم عنده الحق. درت petite présentation spécialement في هاد la vidéo parce que راح نشارك بها في واحد المسابقة تاع اليوتيوب واسمها بودكاست عربية. نتوما الا عجبتكم la vidéo، الا ما عجبتكمش ثانية تقدروا تدخلوا la page فيسبوك بودكاست عربية وتفوتيو عليا. تهلاو. شنو نقدروا نبداو la vidéo تاعنا. Bon، على بالي فيكم ما كاش اللي ما يكرهش وما يديغوتيش وما تروحلوش la volonté تاع القراية. En plus يجيبها après نقرا après نقرا، finalement كنروحو في la veille تاع l'examen ما مريفيزي والو. C'est pour ça اليوم حبيت نبروبوزي عليكم des petites idées اللي تخليكم تقراو efficacement وديروا courage و la volonté à tout moment. La première des choses، il suffit برك تخمو باللي جاية الصيف، ولو كان ما طلعوش العام تاعكم تكمل عليكم mal، وما تفوتوش les vacances bien كيما خوتكم صحابكم وجيرانكم. Pour les filles، imagine-toi برك تروحي للعرس وتشوف صاحبتك اللي خرجت العام تغمس فيك وتشطح وانتي سيو تخمو تاني في ال rattrapage اللي راح يكون سوا في رمضان وتغطيو السهرة مع la famille، سهرة مع صحابكم، في النهار ما تقدروش تقراو logiquement تكونوا مديغوتيين مع العيا والتعب، سوا في ال mois de septembre اللي الناس كامل مازالها vacances تحواس وكلش وانتم رجعتو تقراو. صدقوني تجيكم directement la volonté. La deuxième des choses هي تعرفوا ال module اللي لازم تفهموه وال module اللي لازم تحفظوه. بالنسبة للفهامه، الا ما فهمتوش ولا الا لقيتو des difficultés، n'hésitez jamais à demander l'aide من les collègues ولا من les profs تاعكم، حاجة عادية parce que رانا نتعلموا. بالنسبة للحفاظه، حاجة مهمة بزاف بزاف لازم تعرفوها قبل ما تبداو تحفظوا، اللي هي type la mémoire تاعكم. On a trois types de mémoire، chaque personne واش عنده. نبداو ب la mémoire visuelle ولا الذاكرة البصرية. هذا ال type de la mémoire يعتمد beaucoup plus على la vision، على النظر، يعني à force تشوف حاجة بزاف وتعاودها تحفظها. Les personnes اللي عندهم هذا ال type de la mémoire، de préférence يستعملوا les couleurs في les révisions تاعهم، يستعملوا des notes et des résumés avec les couleurs، surtout يديروا un cahier schéma وين يرسموا فيه des schémas ويسيو يحفظوه، هكذا يتسهل عليهم الحفاظه وتكون la révision تاعهم efficace. ال deuxième type de mémoire هو la mémoire auditive ولا الذاكرة السمعية، تعتمد beaucoup plus على السمع وتشغل تشفاو beaucoup plus على les sons. الاشخاص ولا les personnes اللي عندهم هذا ال type de mémoire هما نفسهم اللي يحفظوا الغناء rapide. Pour les révisions ما عليكم غير تقراو ال cours تاعكم à haute voix باش تسمعوه وتقدروا تحفظوه. كاينه une autre méthode اللي تسهل عليكم الحفاظه، اللي هي تسجلوا الصوت تاعكم par téléphone، la voix تاعكم نتوما تقراو ال cours par téléphone وتعاودوا تسمعوها ب les écouteurs. Croyez-moi، cette dernière méthode est très très efficace. Alors، le dernier type de mémoire، c'est la mémoire kinesthésique ولا الذاكرة الحركية، اللي liée beaucoup plus au toucher. La personne اللي عندها هذا ال type de la mémoire تشفى beaucoup plus على les actions ولا au moment où elle fait ولا elle touche quelque chose. Pour les révisions لازم تتبعوا bien ال prof وتكونوا hyper attentifs في ال cours. كاينه حاجة واحدة اخرى، تقدروا ديروا une chose في يدكم وتسيو توشيوه pendant ال cours ولا pendant les révisions، une gomme par exemple، un crayon. باش نقدروا نعرفوا ال type de la mémoire اللي عندنا، moi personnellement je pense c'est juste question d'habitude. Les méthodes révision اللي خرجوا عليكم يعاونوكم في الحفاظه هما اللي تمشيو بيهم وتكملوا معاهم. Le troisième conseil اللي نديرلكم, c'est que في les révisions de 45 minutes à 1 heure ديروا pause صغيره، تاكلوا كاش حاجه، تكونيكتيو، تشموا شوية هوا، هكذا تقدروا تكملوا وتحكموا ال maximum des informations. Et ça, c'est prouvé scientifiquement. Parmi les choses اللي عاونوني مليح مليح ثاني هي اللي ندير ال module plus difficile alterné بال module plus facile. Par exemple, ندير la sémiologie في الصباح. La sémio, c'est de la merde. و la pharmacologie l'après-midi. Parce que pour moi, la pharmaco, c'est le module plus facile. هكذا نقعد bien concentré وما نديغوتيش. لحقنا la fin تاع la vidéo. ال dernier conseil اللي نقول لكم هو ما تقراوش بزاف. Oui, parce que كاين des étudiants خباشين يجيبوها الليل مع النهار غير قرايه. Et ça, c'est pas bien, c'est exagérant. Et d'après les psychologues, قال لك l'étudiant لازم يخلي نهار في السمانه غير التحواس، الخرجات، القصره، وما يقرا حتى حاجة باش هنا يروقوا. الى عجبكم la vidéo فاتتكم ديروا j'aime، بارطاجيو، كومونتيو. ما تنساوش تدخلوا la page Facebook بودكاست عربية وتفوتوا عليها تما. عاودوا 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 فينال.